Аьззик хьал, шоай мехкахой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийта лоархӀаме дола кердараш. АргӀадар мехкацара къамаьл. Цу программа кийчо еш я къаман телерадиокомпани. Республикерча фтизиопульмонологи йолча центре дарба дарах йоккхача шерашка лайнача лазарах ваьннав тха сюжета турпалхо. Масса санна шоай болх тӀех дика дӀабихьаб торакальни хирургаша. Наьсаре — Магас оала никъ тоабара белхаш дӀадоладе лерхӀ. Водителашка сабаре хилар дех ГӀалгӀай Республика гӀолларча федеральни наькъа урхален векалаш. Евкурнаькъан Юнус-Бекага хаттараш дала лоӀам бола бахархой дукха ба. Амма бакъда йиллача хана уж дерригаш хьакхайкаде аьттув беце а, терко ца еш дисад царех цхьаккха. Цхьацца болча наьха латкъамаш региона кулгалхочунга дӀа а ца кхоачийташ дашхара духьа лаьрххӀа комисси я араяьнна. Укх наькъа Илдарха-ГӀалий тӀа бахача нахага ладувгӀаш хилар мехкадаь администраце кулгалхочун заместитель Гойгнаькъан Мадина. Моттигерча наьха латкъамаш довзийт вайна цу метте хиннача Мержой Феридас. Цхьа шу да Жамбулатнаькъан ПӀаьтамата ший бер деша даха ха йоацаш учреждене дӀачудала аьттув ца боалаш лела. Дукха ха йоацаш кхо шу дизад цун дезалхочун даи нанеи болх беш да, бакъда берий бешара аргӀа меттагӀйоалаш яц. Мехкацара къамаьл яхача программага из хаттар дала лерхӀаш хиннай из. ХӀаьта из дукха аттагӀа юстардаккха йиш йолаш хиннад. ГӀулакх шийна тӀаийцар ГӀалгӀай Республика мехкадаь администраце кулгалхочун хьалхарча заместитель. Ребёнка зовут? Дамир, Китиев Дамир. Китиев Дамир, отчество? Мехтиевич. Вы в какой садик хотели? Подснежник. Да, он у меня там записан. Мы её вопрос в течение двух суток решим. Ховш ма хиллара, юхь-духьала эфир дӀахьоча хана программе дукха хьаухийташ дола хаттараш вахара-коммунальни боахамца дувзаденна да. Къаьстта уж дукха юстардаха аьттув хул хьувзам болча метте дӀахьош болча балхага гӀолла. Масала, Муцольгнаькъан Хьамзат латкъаш ва Первомайская оалача ураме массаза хинна турбаш лелха яхаш. Позвоните мне, скажите, хорошо, числа 15-го начата работа или нет? Хорошо? 15 сентября вопрос должен быть закрыт. Иштта юстарда танзар балха моттигаш Ӏалашъярах дола хаттар. Пятигорски паччахьалкхен технически университет яьккхай Долакнаькъан Заремас. Масех шера судебни приставашка болх баьб цо. ХӀаьта хӀанз ший профессех йола керда моттиг лохаш я из. Из дӀаяздир Гойгнаькъан Мадинас. Дика тохкам бе безаш да Елхарой Идриса хаттар. Дьякова оалача урамах баха 40 хилла дезал цӀенош шоай доалахьа хилар каьхаташ хьаэца вӀаштӀехьа ца доалаш лела. Там ситуация какая? С Пригородного района тӀом болча хана Ӏобаьхка нах поселились в этих гаражах, фактически обжились там. Там стоял вопрос, газопровод там не так, вроде решили этот вопрос. Сейчас вот в таком состоянии были. Это, в принципе, через судебное решение. Цу тайпара хаттар долаш ба Беркат оалача меттера бахархой а. 90-гӀча шерашка хатар хинначул тӀехьагӀа хьалъяьй зӀамига фусамаш, бакъда уж шоай доалахьа хилар тешал деш дола каьхаташ дац нахага. ВӀашагӀкхетар дӀадоалаш яц цу метте яхар комисси. Суде кхачалехь из хаттар юстардаккха дош далар Гойгнаькъан Мадинас. ДӀахо дӀадахача кӀира хьайийллача парке бахар инспектораш. Укх шера апрель бетта дӀадоладаь хиннад из хьалъяра белхаш. Масех бутт балалехь бахархошта совгӀат хилар цох. С апреля очень хорошо. Я помню, когда вот там у нас гаражи стояли, пустырь был, территория вся заброшена была. Да. Преобразовалась, теперь есть где людям гулять. Да, уже люди, вот сейчас никто их специально сюда не звал, сколько, 10, 11, а после обеда уже люди бывают. Иштта теркам даха дезача хаттарех да вай регионе промышленность дегӀайоалаяр. Вай мехкарча доазол арахьа а тӀехьа продукци йохкаш йола йоккха объекташ я Илдарха-ГӀалий тӀа. ТӀехьа тӀайоагӀача хана дукха толамаш даха уйла йолаш ба АТМ оалача завода болхлой. Завод запустить даь дукха ха мичай, даггара болхлой хьаийбеш, е болх хьавӀаштӀехьабаккха гӀерташ, цхьа кӀира хьалхагӀа, эггара хьалхагӀа продукци, шоай хьаяь продукци Москве дӀаяхийтай ахар. Ший шаг за шагом оал-кх эрсий меттала, ший болх дӀаболабе гӀерташ бохкаш ба ераш, рабочие месташ увеличиваться деш латт хӀанз. Цхьа ах бӀаь саг ва официально болх беш, кхы Ӏомабеш нах а ба ахар хьаийца укхаза. Вешта качество кхычунах болх юхашара почти на полную производственную мощность выйти де дезаш я завод. Масех ди мара дисадац мехкацара къамаьл оала программа дӀаяхьа. Региона кулгалхочунга шоай хаттараш дала аьттув ба лоӀам болча наьха. Бакъда уж дерригаш эфире Ӏодеш вӀаштӀехьадаргдац. Программа йолалехь тӀехьа юстардаха йиш йолаш да царех цхьаццадараш. Цудухьа хаттар нийсденнача моттигашка дӀа а ухаш, болх бу бехктокхамеча викалаша. Мержой Фарида, Мержой Майрбик, «Керда хоамаш». ХӀанз доагӀача кхаьрача дийнахьа, 6-гӀча сентябре, сарахьа 5 сахьат даьлча мехкацара къамаьл оала программе тха телерадиокомпане дӀаяхьа лерхӀаш. Болхлой цу гӀулакха ма хулла кийчо еш ба. Беррига технически кхоачам Ӏалашбеш латт из программа дӀахьоргйолча студе. ХӀаьта оператораша республика бахархошкара хаттараш хьаийдеш а дӀаяздеш ба. ХӀанзалехь 150 саг ва хаттар дайта. ХӀаьта цу гӀулакха юкъе мел эза болхлой хаттараш тохкаш а, программа дӀахьоргйола сценари оттаеш ба. Не секрет, большинство вопросов типовые. Вопросы по земле, по трудоустройству и так далее, они как-то вот объединяются. А потом, безусловно, глава и приёмная главы, они отдельно каждый вопрос будут рассматривать и ответ давать, но вот типовые вопросы выносить по одному каждый на прямой эфир, никакого прямого эфира не хватит. Поэтому мы их как-то группируем по вопросам, там, по безработице, по социалке, опять же. Вот, типичные ситуации, и глава, собственно, обрисовывает вот эту ситуацию в целом, отвечая сразу, может быть, не одному, а 10, 20, может быть, тысячам людей одновременно. Укх заман ира латта хаттараш доашхаш, Россе, Бразили, Инди, Китайра, иштта Къулбехьа африкански викалашца дакъа лоацаш саммит я укх деношка Китай мехка дӀахьош. Экономикаца, наьха кхерамзле лорарца, из юкъарло дегӀайоалаярца дозаденна да кхетаче дукхагӀа теркам доаха дешаш. Цул совгӀа таханарча хана дукхагӀа хьехадеш дола Корейски ахгӀайрен тӀа латта хьал а дийцар цар. Брикс саммит дӀахьоча юкъа Путин Владимир вӀашагӀкхетар хилар Египетера президентаца. Шинна къаман викалаша дийцар къамашта юкъе даржаш латта терроризм оалача зулама духьале ер дар. Иштта къамаьл хилар Путин Владимира Индера премьер-министраца. Промышленни, нефтегазови даькъ тӀа вӀаший бувзам лелабар дар дукхагӀа терко яь дешаш. Духхьал укх цхьан шера пайда бар духьа кхыдолча къамашта Россе вӀаший бувзам лелабар духьа 20% лакхденнад. Масала, мехкдаьтта продукци бархӀазза дукхагӀа лоаттаю Россес Инди мехка. Лакхерча технологеца Ӏалашо яьча кхайкара духьале ер йолча республикански диспансере лакха говзал йолча лораша тӀехдика шоай болх дӀабахьарах халача лазарах кӀалхарбаьккхаб Ужахьнаькъан ЙоагӀап. Рак оалача лазаро лаьца хиннай цун цхьа пехк. Унахочун вахар тешаме деце, шоай низ дӀа ма кхоачча, из унахо цу унах кӀалхарваккха лаьрхӀад торакальни хирургаша. Лазарах кӀалхарваьннача унахочунца къамаьл хилар Пхьугой Мадинай. Духхьал ши кӀира хьалха лораша шийна гӀо дергда ма дий аьнна дагахиннадацар Ужахьнаькъан Йоакъапа. ХӀара дийнахьа лазара духьале еш хьавенав из. Сахала доахача низ ма кхоачча, цу цамгарца къовсам лоаттабаьб маӀача саго. Толщина белый цӀутарг. Вот это вот туда воздух только шёл. Вот толщина спички дырка была, больше не было. А туда прикрывало, вот такой кусок мяса прикрывало его. И потом я на бок ляжу, мясо упадёт на бок, дышу. Но стоило поднять на одну минуту голову, опять он закрывал, и я в критическом положении был. 7 сахьат цолха яьккхай Ужахьнаькъан Йоакъапа операционни стола тӀа. Пациент вахара боккха кхерам болаш хиннай, дӀаяхьа хирургически процедура. Кхыдола лазараш хиларахи, дукха ваьлча инфаркт хинна хиларахи, иштта дестам доккха хиларахи унахочоа кхераш хиннаб лораш. Опухоль, просвет трахеи дӀакъайлаваккхар почти целиком. Цудухьа трубка чуоттае хала дар, интубационный, поэтому иштта сложности яр цу операци цӀена. Кхыбола лораш специалисташ, эндоскописташ привлечь даь, цар гӀо деш, из трубка цу опухоля дийхьа дӀадехьайоаккхаш, кӀоарга Ӏочуоттае аьттув баьлар тха. Деррига са дукхаш хиннад дестамо, хӀаьта а цхьаккха лар йоацаш пехк дӀаяккха вӀаштӀехьадаьннад лорий. Шиъ торакальни хирурги, анестезиолог-реаниматологи хиннаб операцен юкъе дакъа лоацаш. Тоъал ха яьккхар, лар тӀа хьа метта воагӀаш, лазар, човнан чӀоагӀа лазар деш, давлени хьалъийлуш, Ӏолегаш, ший ханага хьежача, из операци чӀоагӀа дика лайра. Лазар дуж-дуж маьхе дийтар, дукха антибиотикаш, дикагӀа мел молха подключить яь, цун лазар иштта атта мел молха подходить деш яц цун дега лугилла шун. Цу бахьанце дукха къахьегам хилар цунах. Керда вахарга сиха дӀаӀама Ужахьнаькъан Йоакъап, хӀана аьлча дукха ха денз ахницара мара садоаккхалуш хиннадац цун. ХӀанз шортига толаш воагӀа воккха саг, цхьа бутт беза ба цун операци яьчул тӀехьагӀа меттавола. Цун унахцӀено дикагӀча оагӀорахьа хувцалуш йолга зийр лораша а, хӀаьта пациент гӀадвахар боарам боацаш да. Я не мог дышать, я умирал. Если б это Мургустов не решился бы, да, всё, вед хургвар, с могилы вытащил. Кажется, а я харцдац. Сейчас я чувствую отлично. Мне даже не верится, что я сейчас сам дышу. Ший вахар керда оагӀув дӀайолае лерхӀ Йоакъап верг меттавеначул тӀехьагӀа. Туьзе пульмонологех йолча республикански центре операци яьча наьха санна, кӀезига-дукха физически болх бе йиш хургья цун. Укх шера 70 операци тӀехьа дика чакхъяьккхай гӀалгӀай лораша. Укх деношка вай мехка воагӀаргволаш ва медицински Ӏилман доктор, профессор Гиллер Дмитрий. Из вайцига воагӀа, юха мастер-классаш ергйолаш, лорашца цхьана семинараш ергйолаш, эггара хала унахо операцеш ерге, мишта уж е еза, хьахьокхаргья дукха лорашка. Хала вола унахо хьахоржаргва цо, фу де деза, хьанна операци еза, ТӀаккха с 8 числа, 8-гӀча сентябрь, уж операцеш дӀайолалургья тха цига. Кхаь дийнахьа хургва из. Укх шера бӀаьсти хьайийллай дифференциальни диагностиках йола отделени. ХӀанз кхы а дукхагӀа лакхденна бахархошта лоаттадеш долча медицински гӀулакхий таьрахь. Фтизиопульмонологех йолча республикански центре еш лораш геттара хала къоанденнача лазарашта операцеш йой, цар массасанна кердадоаккх ханнахьа гучадаьккхача лазара дарба де дукха аттагӀа долга. Пхьога Мадина, Дезигнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». Духьал ши кӀира хьалха Наьсарера Магасе бода никъ тоабе безаш хиларах никъ цхьан оагӀорахьа дӀакъовларах. Из болх дӀакъа чакхбаккхалца сабаре хилар дех новкъарлеларашка. ХӀанз дӀахьош дола белхаш масех шера гаранти йолаш да, кӀезига сатехача дукхача шерашка шаьрача новкъа лела аьттув ба республика бахархой. Дувц Муталнаькъан Жамсари. Укх деношка дӀадоладергда Наьсар-Магас оалача наькъа цхьа дакъа тоадара белхаш. Никъ ши оагӀув йолаш хиларах цкъарчоа цхьан даькъе ремонт яь, тӀаккха шоллагӀча тӀа болх бе лаьрхӀа. ТӀехьа кӀерг боаккха болаш ба никъ. Тхо хӀанз дӀадоладеннад, из латташ йола барьерное ограждение, из хувцаш да тхо. Частично юха я, машенаш тӀаеттад, моттигаш я цига. Из барьерное ограждение хувц оаха. Из ягӀаш йола вай освещение, никъ освещать деш йола опораш, цу тӀа ягӀаш йола светильникаш, дикагӀа яраш дӀаотта а еш, уж басар хьекха дезаргйоацаш, оцинкованный, цхьан, иштта цхьа качественно хургйолаш, вай городе хьалхашка никъ хоза хургболаш, иштта цхьа хӀама да гӀерт тхо укхаза. Наькъа бокъонца долча хьала е цу хьакъах йолча бокъонашта юкъе йоккха башхало я. Цудухьа из болх геттара дика чакхбаккха уйла йолаш ба къахьегамхой. Цун лакха дикалга хьажа оттабергба компанен мах. Асфальт Ӏобилла тохкам бу. Иштта хьош из мел дукха улларгба. ХӀанз болчул масех шу дукхагӀа улларгба аьнна Ӏобуллаш ба кердабар. Пхи шу да укхаза ремонт ца йой, хӀаьта а цун хьал геттара во да ала йиш йолаш дац. Асфальт, верхний слой асфальта, да. Керда асфальт ба, вай республике вообще хинна бац, хӀанз первый раз болаш да. Цу асфальта чу йоагӀа мастика, битум, порошок минеральный, песок, щебень. Вож вай асфальтал дикагӀа хургба. Вож асфальтал дукхагӀа хургба, дукхагӀа улларгба. Ремонтни белхаш дале а, дийнахьа, бийсан берригаш дӀакъовларгбац никъ. Цига гӀолла хӀара дийнахьа леладе дезаш ухаш бола студенташ, тайп-тайпарча организацешкара болхлой, иштта Магасера бахархой. Эгаш-Къунги-Юрта гӀолла бодача наькъа кхоачам хург ца хиларах е моттиг дӀа ца къовла лаьрхӀар, хӀаьта а болхаш боагӀаш хьовзам хургба наха укх юкъа. Тоба йича, шара хилар, дика хилар, баьр хӀама хургда мичад цо. Ничего, ничего, ла мегаргда долаш да. КӀезига хало ца лайча, аьттув хилац йоах вай даьша хьадийца къамаьл да. Хало ла яц. КӀезига тӀаккха хьатоабаь баьча тӀа паргӀато хургья, аьттув хургья, дикагӀа хургба никъ. ХьатӀадоагӀача шера июль бетта кхаччалца чакхдаха дезаш хиннад укх даькъ тӀара белхаш. Бакъда 2017-гӀча шу чакхдалалехь болх йистебаккха беза аьнна соцам баьб. Цудухьа наькъа бокъонаш лораяр а, сабаре хилар а дех Ӏаьдала викалаша. Часть никъ дӀакъовла беза ба вай. Неудобстваш хургья. ТӀаккха из кхетар-кхетар цу балха машен шортта лела ала ловр сона, знакашка хьежжа лела ала ловр, дӀаарабаьнна бехк воацар, бехк вар, цхьатарра лоза вай авари хӀама хилча. Лорале ала ловр дар сона и кхетаче хила ала. Республика керте латтача Россе транспортах йолча министерстве дуккхаза каьхат язъяьчул тӀехьагӀа хьахьожадаьд федеральни трасса тоабара лаьрхӀа ахча. ХӀанз генеральни подрядчик белгалваккхар да дисар. Керда шу хьатӀакхачалехь дӀадоладергда М-39 оала федеральни трасса тоабара белхаш. Моталнаькъан Жамсари, Гайсанаькъан Лейла, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». КӀури-Юрта Ӏам тоабара белхаш дӀадоладаьд. Масех техника юкъейизай цу гӀулакха. Белхаш дӀадоладаь ши кӀира мара деце а, кӀезига дац цу юкъа кхоачашдер. Лаьттадар тӀоара дӀайоаккхаш латт, иштта сорийна хӀамах ӀацӀенъеш латт из моттиг. Белгалдаккха деза, укх метте хий дукха доацилга аьхкенна денош сов дӀайха латтарах кӀезига мара дисадац хий. Укхаза дийнахьа хьога где-то до 15-20 тысяч кубов. Дийнахьа. 15, 18, до 20 машен я укхаза болх беш. Хьона гуш тайпара кхо экскаватор я. Е тӀера верхние отложения илисти. Из вывоз я, из вывоз яьчул тӀехьагӀа укрепление полностью, хӀанз береговые укрепленеш хургья, укхаза биорешёткаш йохкаш тӀаккха. Специальные укатки снизу грунта. Цу кӀал глиняный пояс йоал. Глиняный пояс килца тохаш, дӀахо дола белхаш, укатка еш хьадергда. Экологехи Ӏаламан ресурсех йолча комитета лоӀамах дӀахьош да Ӏам цӀенбара белхаш. ХӀаьта хана йоахал хьабаьхкача хьаьший, иштта моттигерча наьха салаӀа аьттув хургболаш эргаяккха лаьрхӀа из моттиг. Болхаш дӀадоладалехь, хьал дика дацар, бакъдар аьлча, пруд ба аьле йиш йолаш бацар ер, болото хьахинна латташ, хий дар. Укх шера федеральная программа развития водохозяйственного комплекса яха федеральная программа, болх, с проект защитить яь болх хьабеш ба. Укхаза хьаде дезар полностью хьацӀенбе безаш да, берегаш хьатоае, хьачӀоае езаш я, из хьачудоагӀаш дола хий цӀенагӀа хургдолаш цига чу ший биофильтраш я дӀаотта езаш. ВӀашагӀъеннача латарах Колпинге дӀайихьача ерригроссийски къамашта юкъерча турнире хьалхарий, шоллагӀий моттигаш яьхай вай спортсменаша Пхьиленаькъан Ӏийсаси ГӀолой Ӏамархани. ДегӀа дозал тайп-тайпарча ворхӀ категорех чувоагӀаш 150 саг хиннав цига дакъа лоацаш. Финале хинна латар чемпиона техкар къувсаш дар. ХӀаьта 93 кила йолча категорех тайп-тайпарча доакъашхошца финале кхаччалца сайтаб вай спортсменаш. Ӏамархан ший лозаваь хиларах чемпиона техкар къувсаш долча латаре яхье вала аьттув боацаш висав. Цо дото меттиг яьккхай, хӀаьта лоархӀаме тӀехкар даьккхад Пхьиленаькъан Ӏийсас. Белгалдаккха деза, тӀема сийлен шахьар Гран-при ерригроссийски мастерски хьалхара турнир йолга. Россе кубке ловза бокъо йолаш йола цу яхьашка котбаьннараш ба. Укх шерара ха оттам КФХ болхлой дог делдаш хинна беце а, шоаш чуэцаш болча хьокъама раьза болаш ба Хашагульгов цӀи йоаккхача боахама болхлой. Шин тайпара шоаш дӀаена коартол чуэцаш ба уж укх деношка. ХӀанзалехь 130 гектар хьаяьккха яьннай, цар балха терко еш хилар тха съёмочни тоаба. Яй хиле диълагӀа ди да 40 сагах латта тоаба укх хай тӀа къахьегаш йола. 50 гектарах 25 хӀанз чуийца даьннад. Моттигаш лаьтта дика дӀалаташ йола «Рокко» оалача сорта коартоли фермерски боахаме дукхагӀа дӀаювшар. Цул совгӀа «Удача», «Рамона» оала кхы а шин тайпара дӀаеннай цар. 100 гектар тӀара чуийца яьннай царех хьалхагӀъяр. ХӀаьта шоллагӀча сортагӀъяр масех ди даьлча дӀайолаергья. Хьаьшара дика дӀалат оаха дӀа мел еннар, оал боахаме. Бакъда предприяте кулгалхочо ХьоашалгӀанаькъан Амирхана ма аллара, укх шера санна хьокъам ца хул дукха ха я. Укх шера дика хиннай чӀоагӀа. ВорхӀ бархӀ шера хиннаяц укх шера хинна коартол. Талха болх цун, Даьла къахетам чӀоагӀа хиннай. Болхлой, тоъал болхлой ба тха дика. Ну, укх шера болх дика дӀабода тхо чӀоагӀа. Чуэцаш а укх кхоашка гаьна йоацача метте йоах коартол. Цхьацца галешка ехк, масех тайпа хоржа коартол, кегийгар дӀаюгйолаш юстара йоаккх. ЙоккхагӀъяр йохка оттаю, иштта хьакъоастаю талхар. Из болх дӀахьош я бригада, боккхагӀчарна нийсса къахьег бераш. Масех шу да Ӏаьржа тӀера енна Бихоева Базант укхаза фасовщица къахьегаш йола. Ший балха раьза я кхалсаг. Цу коартол вай привозной йолаш, вай местный йолаш доккха гӀулакх да-кх ер. Масса метте, Ачхой-Мартановский район, Сунженский район, кхы а дальше мел дола адам укхаза хьа а доагӀаш, коартол дӀакхоачаш. Масех шу да Бузартнаькъан Лулес Хашагульгов цӀи йолча фермерски боахамера коартол ийю. Из дика хилара тешал ду цо. Обслуживание на уровне у них, всегда посоветуют, какую картошку взять, где мелкая там, где что. У них всегда много народу, убирают. Ну, приятно, что так работают. Кастлуш дерригача кхоашкара коартол чуийца ергья. Республика бахархошта Ӏалашо я хинна ца Ӏеш, доазол арахьа йохка кхоачам хургба цох. Ховш ма хиллара, нах дукхагӀа хеттачарех я Хашагульгов оалача предприяте продукци. Дибирнаькъан Хади, Кельматнаькъан Мак, Зурабнаькъан Рамзан, «Керда хоамаш». Кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар. Мехкахой, шоана баркал тхоца хиларах, бийса ягӀал хийла шун.